Mi nem blong mi Randy Vagara. Mi wan medical officer. Mi wan medical officer, mi wan dokta. So mi wan junior dokta we mi lukluk plante long ol general wetem ol cases we yumi admitim raon long Vanuatu. Then sapos we hemi nidim wan, mifala i tek kea from ol patients, any general patients, but sapos hemi nidim wan consultant o wan specialized dokta blong hemi lukim, then mifala i referem i go long specialized doctors. Mi bin joenem SHEFA team, actually blong mifala i involve long vaccination rollout. Then afta long hemia, there is a big need blong bae mifala i save involve long ol repatriates we oli kam overseas, blong mifala i save testem olgeta, duim ol PCR test, swabbing and PCR test. So mi helpem wan another dokta, so mitufala tu, mitufala i mekem ol wok ya since last year up until this year. So far hemia nao hemi wanem we mi bin stap mekem. Mi bin lidim wan tim. Mifala nao ol fes tim we mifala i atendem ol fes flights we i kam overseas, ol repatriation flights. And hemi wan niufala praktis we yumi mekem testing long airport. So mifala nao mifala ol fes tim, so mifala fes tim mifala i involve long hem. And mifala i save tu se bae i gat high chance blong mifala i save kontraktem siknes ya, COVID-19. And so mifala i go stap mekem ol test, few flights, upon long ol checks ya, mifala i faenemaot eventually that i gat sam flights we i gat sam positive cases insaed. And insaed ol positive cases blong ol repatriates ya, somehow mifala tu mifala i kontraktem siknes ya, COVID-19. And long tim blong mifala, faef pipol, so faef pipol insaed long tim we mi lidim, faef pipol ya oli turn positive. So oli kam positive just long ol sam cases we mifala i bin gat close contact wetem, oli kam overseas. So mifala evriwan, ol faef ya, mifala evriwan mifala i stap insaed long quarantine, advice from senior dokta we hemi stap lukaotem ol quarantine facilities, even wan dokta we hemi lukluk long ol positive cases long quarantine. So hemi advaesem mifala fo mifala i stay in put, folem ol advices we bae hemi kam. So ol advices we hemi kam, sapos we mifala i soem ol symptoms we for sure mifala i, blong talem nomo hemi vivid enough se mifala evriwan mifala i kasem ol symptoms, so mifala symptomatic, mifala i gat dry cough, running nose, sneeze, fever, joint pains, muscle pain, fatigue, o mifala i always tired. Then samfala i no even gat taste blong kakae, even gat sense blong smell. So hemia i bin hapen. Then mifala i stap insaed long quarantine, oli kipim mifala insaed long quarantine for at least 2 weeks afta mifala i turn positive. And insaed long 2 weeks ya, mifala i tritim mifala. So oli givim mifala enough supply blong regular Panadol, ol analgesics, so regular Panadol, regular ibuprofen. Hemi just blong kontrolem pain and fever. Apart long hemia, mifala i just tekem in home remedies, so tekem plante vitamin C, vitamin C which includes, hemi inkludum nao lemon, orange juice, orange, grapefruit. Hemia nomo mifala i stap long tekem, mo even mifala i boelem ginger, mifala i dring ginger. So ating hemia nomo. So apart long hemia, taem mifala i stap wetem ol symptoms ya, mifala i recover eventually wetem ol treatment we mi bin mentionem, mifala i manage blong oli kliaremap bak mifala bakegen wetem wan test. Okay, test blong konfemem se mifala i negative, mifala i safe blong mifala i save kamaot. Then mifala i kamaot. So mifala i, apart olsem se mifala i stap insaed for 2 weeks, 2 weeks wetem ol test ya, soem long mifala se mifala i safe blong kam aotsaed. Since mi mi wan medical doctor, mi andastanem ol complications we i save kam wetem COVID. Once mi kontaktem siknes ya, mi abit, mi no abit, mi really scared. Then mi emotionally affected tu. But somehow mi traem blong andastanem siknes ya. Then mi gat ol gud conversation wetem ol seniors blong mi, ol senior doctors blong oli kamem mi daon. Then mi go along wetem siknes ya olsem we hemi stap. So wanem we mi mekem, Wetem fia blong mi we hemi stap, mi duawe wetem, mi jes go wetem ol tritmen we i stap. Mi karem ol advaes we i stap, mek sua se mi aplae, olsem se mi komplae wetem ol medikesens, wetem ol hom remedis ia. Den mi mekem sam aktivitis we bae hemi mekem mi bae mi tekemaot mi aot long ol warines, ol emosens blong mi we hemi stap, ol fraet blong mi we hemi stap. So hemia nao hemi kipim mi alon for at least 2 wiks ia. Den afta long hemia mi kam wel. The other thing we mi tekem tu olsem mi nid blong bae yumi save se taem we mi stap insaed, taem we mi kontraktem siknes ia, yu no mas, olsem se yu no mas fraet se bae ol relatives wetem ol families oli save. From samtaem, taem, so fulap long yumi, yumi ting se taem we yumi kasem sik ia, hemi just entri blong yu, o yumi talem se bae yu stap go ded nao. So hemi no tru. So mi, mi wan living proof, mi rikava from siknes ia. So yu no mas fraet. So wanem mi mekem, taem we blong mi karemaot fia ia, mi mas mek sua se mi mas talem long ol families blong mi fastaon. Talem long parents, talem long waef, talem long pikinini blong mek sua se evriwan i save, evriwan i stap long sem bot. Se siknes ia mi kasem, yu no mas fraet. Yu no mas fraet se bae mi ded long hem. Wanem mi karem ol advaes we i kam from ol officers, ol professionals, hemi fair enough o hemi inaf blong mi save givim mi blong mi save survive. Nao, taem we mi araev bak hom, since we mi eksplenem siknes ia finis, ol families, ol relatives oli aware long hem. Taem mi araev hom, hemi no really that stressful. Okay? Oli andastanem. Oli andastanem situation. Den oli jes akseptem mi long hom as hemi wan normal taem nomo we mi finis wok mi kambak. So everyone were happy for me to come back home. No one was scared. No, nogat man i fraet long mi. Oli fil se I'm part of the family. Mi, yeah, sapos mi gat jans blong mi go long frontline, bae mi wantem go, okay? From yumi stap long ples ia blong sevem pipol blong yumi, Vanuatu yumi stap blong helpem yumi. Ol pipol oli helpem mifala, mifala ol frontline workers, mifala helpem population at large, a. So wanem save we mifala i gat, mifala i wantem putumaot into practice. Mifala i no holem taet, mifala i no mas fraet, but mifala i putum into practice blong helpem i no mifala nomo, be helpem pipol blong Vanuatu wetem nesen ya Vanuatu.